Jennifer Muhesi ori omuny'eishengyerokazi ahabwa Kazo niwe abaire aitsirwe nk'omugyenyi mukuru beitu ogu ajwekiize Sheebah n'ahabwe Old Clerk wa Kazo oshabire abaana b'obwishiki okwerinda. Obuhangwa bwaitu omuntu ocureire nahurira ebi bamugambira ebi bamushomesa abita omu nkora bakimushomesa ebintu abikwata ahabw'okuba naaba ataine ahandi ahu ahugiire. Mbwenu nitubashaba kwekwatsa Ruhanga ahabw'okuba Ruhanga niwe mukama w'ebintu byona, niwe aheereza obwengye abatabwine, niwe atebeekanisa omuntu yaaba naaza kukora ebibuuzo akatuuza akabaasa kuza. We expect a lot from them because we have prepared them thoroughly. We have here qualified teachers, professional and hard working. Barikusiibura abashomesa baabo abeegi ba St Catherine bonyine nabo basiima ababakwatiireho. Omuri ekyo abashomesa bakozire kikuru, syllabus twaziherize, hati turi omu kukora revisions na tests ahabw'ebi ebi barikutukorera naitwe twetebeekaniise munonga kandi In our UNEB because we're really working hard and I know we're going to really make it through. Father Andrew Ayebazibwe ori mukuru w'eishomero eri nawe hariho entanda eyakomiire abeegi aba. Nitushaba ngu abeegi bareebeke ngu bo nk'abeegi, buri omwe yaaheza kumanya ngu aine obweremwa butari bumwe na bumwe, baze omu groups zitari zimwe na zimwe, discussion groups, babaase kweijutsya ebi bashomire kandi bagaruke bakore consultations akakaire akaatsigarayo. Ryari eizooba ryaitu rirungi, eryaba ery'amaani, mbwenu ryabeera kimwe eizooba ryangye rirungi kandi ry'aha muheru omu secondary level. Eishomero rya St Catherine niryo ryonka eriri omuri Kazo ery'abaishiki. Gashakwa Richard Nahabwe.